Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada bertanya. Atau belajar atau bertanian. Ada bertanian bebas. Bisa. Atau ceramah. Atau bertanian bebas. Atau apa? Ceramah aja. Ada bertanian di salat, di fikih, di aqidah. Da ausa. Ba'da ceramah. Ba'da ceramah. Setelah ceramah aja. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala habibillah wa mustafah. سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فإن النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول خصلتان أجرهما عظيم وعملهما قليل خصلتان أجرهما عظيم والعامل بهما قليل وفعلهما يسير أجر عظيم والفعل يسير والأجر كثير والعامل بهما قليل. عجيب. ايش الخصلتين هذه؟ قال التسبيح والتحميد والتكبير 33 بعد تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير من واظب عليها بعد كل فرض غفر الله له ذنبه ولو كان مثل زبد البحر. عجيب. كيف العمل بهما قليل والأجر كثير؟ قال الحبيب يس لأنه الشيطان بيشغل عنه فيها أجر كثير ما بغى الشيطان لك الأجر الكثير بغاك يذكرك في موعد الآن حاجة ضرورية فيقوم مسكين لا هو دعا ولا سبح ولا دعا الله ولا ذكر الله. الشيطان ذكره موعد وله مهم قالوا لا هذا موعد مهم قم إنما أراد به الخروج من مجلس الخير ليقطعه عن الخير ويبعده عن الخير ويحول بينه وبين الخير. الخصلة الثانية التسبيح 33 والتحميد 33 والتكبير 34 بعد ذلك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قبل النوم كثير ما يأتي به وفيها أجر كثير ومنفعة للبدن كثير لكنه يأتي الفراش فيغلبه النوم قبل أن يتمها أو لا يأتي بها فلو جلسها حتى يأتي بها لم يستطع الشيطان أن يخليه يتركها لكنه يتحيل الشيطان على العبد حتى يفوت عليه الأجر الكثير على عمل يسير. لهذا كان العامل بهذه الخصلتين قليل لأن التوفيق عزيز وهو خلق قدرة الطاعة في العبد. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Beliau Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhtar mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada bersalam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dan keluarganya. Amma ba'd, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua hal yang mana pahalanya agung di sisi Allah, akan tetapi orang yang mengamalkannya sedikit dan pekerjaannya itu mudah. Dua pekerjaan itu adalah pekerjaan yang mudah.
Dua hal, pahalanya besar, pekerjaannya mudah, akan tetapi orang yang mengerjakannya sedikit. Ajib, ini mengherankan. Apa itu amal ibadah? Yang mana orang yang mengamalkannya sedikit, padahal pahalanya besar dan pekerjaannya mudah, yaitu tasbih, membaca tahmid, membaca tasbih 33 kali, membaca tahmid 33 kali, membaca takbir 33 kali, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allah Akbar 33, kemudian sempurnanya 100 dia membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Orang yang rutin istiqamah membaca bacaan ini setiap selesai sholat, maka dia akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, meskipun dosanya itu banyak sebagaimana banyaknya buih yang ada di lautan. Akan tetapi syaitan tidak menginginkan seorang hamba mendapatkan pahala keutamaan ini, sehingga selalu diingatkan seorang hamba tadi dengan janjinya, dengan pekerjaannya yang sebetulnya janji dan pekerjaan tersebut tidak penting. Akan tapi maksud daripada syaitan hanya untuk mengeluarkan seorang hamba tadi dari majelis ilmu, dari berbuat yang menghasilkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi, tatkala seorang hamba tadi telah melaksanakan sholat, misalkan dia tidak berzikir, tidak membaca doa, wala dia menghadiri majelis ilmu. Kenapa? Karena syaitan ingin memutus dia daripada kebaikan dan menjadi penghalang antara dia dan kebaikan. Itu perkara pertama. Perkara kedua, membaca tadi sama, membaca alhamdulillah, membaca subhanallah, alhamdulillah sama Allah Akbar masing-masing sebanyak 33 kali, kemudian disempurnakan dengan la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa ala kulli syai'in qadir, dibacanya sebelum tidur. Ini perkara yang kedua, dibaca bacaan tersebut sebelum tidur, dan di situ terdapat pahala yang agung di sisi Allah dan kemanfaatan yang banyak bagi tubuh. Akan tetapi sekali lagi kita sering dibuat lupa. Mungkin kita datang dalam keadaan capek, akhirnya dibuat lupa sehingga kita langsung tidur begitu saja tanpa membaca zikir tadi. Ya karena itu, karena syaitan tidak menginginkan kita mendapatkan kebaikan, dan taufik itu sangatlah sedikit. Taufik dari Allah itu sangat mahal, sangat langka. Apa itu taufik? Taufik itu khalqu qudratit ta'ah 'alal 'abd. Penciptaan kemampuan untuk melakukan ketaatan pada seorang hamba. Itu dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan kemampuan untuk hamba tadi bisa melakukan ketaatan. Itu adalah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. كذلك كما بعد صلاة الصبح فيها أجر عظيم، ما بين صلاة الصبح وطلوع الشمس تقسم وتوزع أرزاق العباد كما ورد ذلك عن سيد العباد محمد. فحرص أن تكون في تلك الساعة متلبس بعمل صالح لله، فإن من أصبح نائما حيل بينه وبين رزقه، أو اشتغل بتيفي أو إنترنت أو جوجل أو غير ذلك، فإنه يحول بينه وبين رزقه، أو بعمل غير مرضي لله. لكن من أصبح بعمل مرضي لله هذا الذي يقسم له رزقه ويبارك له في رزقه كما ورد عن النبي محمد. أما إذا أصبح
وإنما استيقظ بعد الإشراق وقد بال الشيطان على أذنه فإنه يفوت عليه رزقه، فإذا دخل عليه رزق غير مبارك بلا بركة. وفوق هذا كله كل يوم إذا أنت جلست بعد صلاة الصبح إلى الإشراق وصليت ركعة الإشراق، قال النبي محمد تعطى ثواب حج وعمرة تامتين كل يوم، حج وعمرة، وأنت في بلدك وأنت بين أهلك وأنت في بلادك، من غير سفر، من غير تعب، من غير أن تنفق أي مال. شوف الفضل العظيم الكبير المتعال قد دلنا عليه النبي محمد سيد أهل الكمال صلى الله عليه وسلم. لكن بعض الناس لا، يصلي الصبح ويقوم ويخرج، يذكره الشيطان أعمال يظنها مهمة وهي ليست مهمة، يقول يلا قم عليك أشياء مهمة وهي ليست مهمة، حتى يفوته ويحرمه من الأجر، يقطعه. لأن إيش وظيفة الشيطان في هذه الحياة الدنيا؟ وظيفته قطع العباد عن رب العباد بأن يضلهم عن منهج سيد العباد. هذه وظيفة الشيطان. وظيفة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وخلفائه من العلماء العاملين يقربون العباد لرب العباد، ويحببون العباد لرب العباد، ويحببون رب العباد للعباد. كيف يحببون العباد لرب العباد؟ يعلمونهم ما يضرهم وما ينفعهم، يعلمونهم ما العبادات والطاعات التي تقربهم من الله. كيف يحببون رب العباد العباد؟ ينشرون بين الناس سعة رحمة الله وفضل الله وكرم الله، فلا ييأس عاصي من رحمة الله أبدا. وإن عصى فإنه يقبل على الله ويتوب إلى الله فيقبله الله، والله يتوب على من تاب، كما قال صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له. فاحرص أن تحسن ظنك دائما بربك، وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم خصلتان ليس فوقهما شيء من الخير: حسن الظن بالله وحسن الظن بعباد الله. خصلتان ليس فوقهما شيء من الشر: سوء الظن بالله وسوء الظن بعباد الله. Dan begitu juga termasuk amal perbuatan yang memiliki nilai yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah amal perbuatan yang kita lakukan pada waktu setelah subuh. Karena sesungguhnya waktu setelah subuh, salat subuh, itu adalah waktu di mana dibagikan rezeki-rezeki para hamba oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaknya kita memperhatikan, kita semangat agar kita di dalam waktu tersebut kita sedang melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan tatkala waktu tersebut sedangkan kita dalam keadaan tidur, atau dalam waktu tersebut kita dalam keadaan sibuk dengan TV, dengan internet, atau dengan Google, atau amal perbuatan yang lainnya yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya kita berada di waktu tersebut dan kita berusaha agar kita di dalam keadaan melakukan amal perbuatan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita akan dibagikan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita akan diberikan keberkahan pada rezeki tersebut. Karena sesungguhnya orang yang bangun setelah isyraq, setelah terbitnya matahari, dan syaitan telah kencing di telinganya, sehingga dia tidak mendapatkan rezeki dari Allah. Kalaupun rezeki itu masuk kepadanya, maka tidak diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk rezeki itu dalam keadaan tidak berkah rezekinya. Sedangkan
Syaitan tidak menginginkan itu semua, sehingga selalu digoda, selalu dijerumuskan seorang hamba agar tidak mendapatkan keutamaan fadilah tadi. Dan Nabi SAW pun telah mengabarkan kepada kita, mengajarkan kepada kita bahwasanya orang yang sholat subuh berjamaah, kemudian dia berdiam diri di tempat dia sholat, dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga terbit matahari, kemudian dia melakukan sholat 2 rakaat, maka dia ditulis baginya pahala haji dan umrah yang sempurna. Yang sempurna, yang sempurna. Yang sempurna, yang sempurna. Nabi SAW mengulang pahala tersebut 3 kali sebagai penguat bahwasanya ini adalah amal yang memiliki ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana kita melakukan amal perbuatan yang mudah, akan tapi kita setiap hari bisa memperoleh pahala haji yang sempurna dan umrah yang sempurna tanpa kita pergi, tanpa kita musafir ke sana, tanpa adanya capek, tanpa adanya kita mengeluarkan uang sepeser pun, akan tapi kita dapat memperoleh pahala haji dan umrah yang sempurna, kata Nabi SAW. Dan beliau telah menunjukkan kepada kita atas hal tersebut, atas segala kebaikan yang dapat kita peroleh. Adapun seseorang yang terjadi kebanyakan pada orang, dia sholat subuh, kemudian setelah sholat dia beranjak dari tempatnya, kemudian dia pergi, tidak berzikir, tidak doa, wala tidak menghadiri majelis ilmu. Ini adalah tipu daya syaitan. Karena tugas dari syaitan itu apa? Tugas dari syaitan itu adalah memutus seorang hamba dari Tuhannya, sehingga dia disesatkan daripada jalan metode Nabi Muhammad SAW. Adapun tugasnya para ulama yang mengamalkan ilmunya, tugas mereka adalah mendekatkan para hamba kepada Tuhannya, sehingga mereka mengikuti daripada manhaj metode jalan yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Tugas mereka para ulama adalah mendekatkan para hamba kepada Allah Subhanahu wa taala dan membuat mereka cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan membuat Allah cinta kepada mereka. Itulah tugas daripada ulama yang mengamalkan daripada ilmunya. Dengan apa? Mereka membuat para hamba cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengajarkan kepada mereka tentang ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, dengan menyebarkan luasnya rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dan kedermawanannya di antara para hamba, sehingga seorang pelaku maksiat tidak putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena seorang jika dia bermaksiat tetap, hendaknya dia bersegera untuk bertobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Niscaya Allah pasti akan menerima daripada taubat seseorang tadi. Maka hendaknya kita memperhatikan, kita bersemangat, kita selalu dalam keadaan husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita selalu baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 2 perkara yang tidak ada yang lebih afdal daripada 2 perkara tadi, yaitu husnudzan billah, berbaik sangka kepada Allah, wa husnudzan bi ibadillah, dan berbaik sangka kepada para makhluk, hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada 2 hal yang lebih jelek
daripada dua hal tadi, yaitu su'udzon billah, buruk sangka kepada Allah, wa su'udzon bi'ibadillah, dan buruk sangka kepada makhluk para hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. وقد دلنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم على أبواب الجنة: تقوى الله وحسن الخلق، فمن أعطي نصيب منهما فقد أعطي خير الدنيا وخير الآخرة. وقد قال الله سبحانه وتعالى في حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. لعلى خلق عظيم. لم يقل له وإنك لعلى علم عظيم أو نسك عظيم أو عبادة عظيمة، لا، قال لعلى خلق عظيم، لأن أعظم الخلق خلقا هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. في كل خلق هو في الدرجة العليا، حبيب الله محمد. فلما سئل النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن حسن الخلق فتلا قوله سبحانه وتعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. أعرض عنهم. خذ العفو، إذا أحد آذاك اعف عنه، لا تقابل السيئة بالسيئة بل قابل السيئة بالحسنة. وأمر بالعرف وأمر بالمعروف. شفت أحد إنسان يسيء في الصلاة وعلمه، هذا استطعت أن تساعد إخوانك المسلمين بالكلام بالنصيحة أو بالمال فافعل. أمر بالعرف وانهى عن المنكر وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين. إذا جاء أحد شاهل سبك شتمك أعرض عنه، اغتابك تجاهله، لا تتتبع إيش قال إيش قال، لا، أعرض عن الجاهلين، لأن جواب الجاهل إذا تكلم السكوت، أنك لا ترد عنه. إذا نطق السفيه فلا تجيبه، فخير من إجابته السكوت. أكبر ضربة له أنك لا تجيب عليه، هذا الجاهل، هذا اللئيم، لا تجيب عليه. هذا هو حسن الخلق. ثم قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: هو أن تصل من قطعك. قطعك رحامك أنت تصلهم، قطعك أصدقائك أنت تصلهم، هم يزورونك أنت تزورهم، هم يعطونك أنت تعطهم، لأنه في كسر للنفس. وكل عبادة كانت أشق على النفس كان الأجر فيها أعظم من عند الله سبحانه وتعالى. أعطي من حرمك، تعطي من حرمك، وتعفو عن من ظلمك. حد ظلمك سامحه لله، فإن الله يرزق مقام عظيم أكثر من قيام الليل وصيام النهار، عندما تعفو عن من ظلمك لله وأنت قادر أنك تؤذيه كما آذاك، تعفو لله، يكون لك مقام عظيم عند الله. هذا هو حسن الخلق الذي أرشدنا إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وقد حصر بعثته فقال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. سيد الخلق قال إيش قال؟ بعثتي هذه يتمم. ليه؟ لأنه ما يسمى ذا خلق إلا إذا كان طائع لله. لو كان حد عاصي يقول فلان عاصي يترك الصلاة أو يفعل المحرمات لكنه خلقه طيب، لا، ما يتأتى، ما يتأتى، إلا بد أن يكون ذا حسن خلق، يكون على طاعة الله، على تقوى الله. ما يتأتى أن يكون عنده حسن خلق وليس بمتقي لله، ما يتأتى، مرتبطان. التقوى وحسن الخلق مرتبطان. فلا يتأتى أن تقول إنسان صاحب خلق حسن لكنه ما يصلي أو يفعل شيء من المحرمات أو يشرب مسكرات أو مخدرات لكنه صاحب حسن خلق، ما يتأتى هذا لا يصلح لا لغة ولا عرفا ولا شرعا، إنما هو مقترنان. إذا كان عنده حسن خلق صحيح بيكون متقي لله. الله يرزقنا وإياكم الأخلاق الحسنة. فقد سئل سيدتنا عائشة عن خلق النبي محمد، قيل لها: كيف كان خلق النبي محمد؟ قالت: ويحكم ما تقرؤون القرآن؟ كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، ينصح للإنسان، يفسح بالإحسان،
ويعفو عن الحق ويعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه. لا يضمر لمؤمن غشا ولا ضرا ولا حقدا ولا حسدا. هذا خلق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا خلق النبي محمد. إذا كنا نبحث عن أخلاق النبي محمد فهذه أخلاق النبي محمد، وهي الصراط المستقيم الذي يقربك من رب العالمين الله سبحانه وتعالى. Nabi SAW telah menunjukkan kepada kita atas pintu-pintu surga. Di antaranya adalah takwa kepada Allah dan baiknya akhlak dan akhlak yang baik. Jika seseorang diberikan oleh Allah dua hal ini, takwa kepada Allah dan akhlak yang baik, maka pada hakikatnya dia telah diberikan seluruh kebaikan. Dia tidak telah diberikan kebaikan yang begitu banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan lihat bagaimana Allah berfirman di dalam Al-Qur'an tentang Nabi Muhammad. Allah mengatakan wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau wahai Habibi Muhammad sungguh pada akhlak yang agung. Allah memuji di dalam Al-Qur'an akan akhlak yang agung yang dimiliki oleh Nabi Muhammad. Allah tidak mengatakan la ala ilmin azim, atas ilmu yang banyak ataupun ibadah yang besar. Tidak, akan tapi Allah mengatakan memuji terhadap Nabi Muhammad tentang akhlak yang agung yang dimiliki oleh beliau. Dan begitulah Nabi pada setiap akhlak yang baik beliau ada di puncaknya. Beliau ada pada derajat yang paling tinggi pada setiap akhlak yang baik. Nabi SAW pernah ditanyakan tentang apa itu akhlak yang baik. Maka Nabi SAW menjawab dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, "Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin." Khudhil afwa, maafkanlah orang lain. Wa'mur bil 'urfi, perintahkanlah untuk melakukan kebaikan. Wa a'rid 'anil jahilin, dan berpalinglah engkau dari orang-orang yang jahil, orang-orang yang bodoh. Khudil afwa, engkau maafkanlah siapapun yang menzalimimu, siapapun yang berbuat buruk terhadapmu. Wa'mur bil 'urfi, engkau perintahkanlah kepada kebaikan kepada manusia yang lain. Engkau selalu menasihati orang lain jika mereka memiliki kesalahan, mereka memiliki hal yang buruk yang dilakukan. Misal tatkala kita melihat ada seseorang yang sholatnya itu tidak baik, sholatnya itu kurang benar, kita tegur dia, kita ajari dia bagaimana sholat yang benar, sehingga kita selalu menasihati. Tatkala kita memandang daripada muslim yang lain, saudara kita sesama muslim lain, kekurangan yang ada pada dirinya, kita nasihati tulus karena Allah Subhanahu wa taala. Wa'arid 'anil jahilin, dan berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Ada orang yang menjelek-jelekkanmu, jangan engkau hiraukan. Ada orang yang menghibah akan dirimu, menggunjingmu, jangan engkau mencari-cari tahu akan orang yang menghibahmu tadi. Karena orang yang jahil, orang yang bodoh tadi,
jawaban terbaik untuk diam adalah kita diam. Sebagaimana dikatakan inna taqassafihu bi kulli qubhin fa khairun min ijabatihi sukutu. Jika seorang yang bodoh, seseorang yang dungu itu berbicara dengan segala kejelekan, keburukan, maka yang terbaik daripada menjawabnya adalah dengan diam. Kemudian beliau melanjutkan menjawab orang yang menanyakan tentang akhlak yang baik itu apa tadi. Hendaknya engkau menyambung orang yang memutus silaturahmi kepadamu. Engkau menyambung orang yang memutus akan dirimu. Engkau sambung dia. Karena di situ ada menghancurkan hawa nafsumu. Itu akan berat terhadap dirimu. Akan tapi tatkala engkau menghancurkan, melawan hawa nafsumu tadi, dan engkau menyambung orang yang dengan sengaja memutus tali kekerabatan atau tali pertemanan denganmu, engkau sambung itu, di situ memiliki pahala yang agung di sisi Allah. Kenapa? Karena setiap ibadah yang di situ memberatkan hawa nafsu, maka pahalanya lebih besar dari Allah Subhanahu wa taala. Dan engkau memberikan orang yang mengharapkan pemberiannya untukmu. Engkau memberikan sesuatu kepada dia. Kemudian engkau memaafkan orang yang menzalimimu. Itu adalah sifat-sifat yang dijelaskan oleh Nabi sebagai akhlak yang baik. Engkau memaafkan orang yang menzalimimu, meskipun engkau mampu untuk menyakitinya sebagaimana dia menyakitimu, akan tapi engkau memilih untuk memaafkan dia, sehingga engkau mendapatkan maqam yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah hal-hal yang terpuji daripada akhlak yang baik yang telah diarahkan, yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan beliau, Nabi Muhammad SAW, diutusnya beliau untuk akhlak yang baik. Nabi SAW bersabda, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus hanya untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia, budi pekerti yang mulia. Dan tidaklah dinamakan seseorang itu berakhlak kecuali jika dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak benar tatkala dikatakan pada orang yang tidak sholat, misalkan, ini orang meskipun tidak sholat, tapi masya Allah akhlaknya baik. Tidak bisa dikatakan seperti itu, karena bisa dikatakan seseorang itu memiliki akhlak yang baik jika dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ketakwaan dan akhlak yang baik ini adalah dua hal yang saling berkaitan. Jadi tatkala seorang tadi melakukan hal yang diharamkan oleh Allah atau meninggalkan kewajiban sholat misalkan, atau dia melakukan keharaman, kemudian dikatakan kepada dia meskipun dia melakukan keharaman akan tapi dia memiliki akhlak yang baik, tidak bisa dikatakan seperti itu. Tidak sah dalam secara bahasa, tidak sah secara uruf, tidak sah secara syarak dikatakan seperti itu. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita akhlak yang baik. Pernah suatu ketika Sayyidatuna Aisyah ditanyakan tentang bagaimana akhlaknya Nabi Muhammad SAW. Maka Sayyidatuna Aisyah mengatakan, wahai, tidakkah kalian membaca Al-Quran dahulu
kana khuluquhul Quran, ada itu akhlak Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Kau baca itu Al-Quran dari awal sampai akhir, semua yang terkandung di dalam Al-Quran terwujudkan pada sosok Nabi Muhammad SAW. Itulah akhlak beliau. Kana khuluquhul Quran wa shimatuhul ghufran, dan sifat beliau, karakter beliau adalah memaafkan. Yansahu lil insan, beliau selalu menasihati orang lain. Wa yafsahu lil ihsan, dan beliau selalu berbuat baik kepada orang lain meskipun kepada orang yang berbuat buruk kepada beliau. Wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih, dan beliau memaafkan jika kesalahan tadi terkait pada hak pribadi beliau dan sebab beliau. Beliau memaafkan jika dosanya, kesalahan itu terkait pada pribadi beliau. Wa idza udhi'a haqqullahi lam yakun ahadun li ghadabi. Akan tapi jika yang dihancurkan, yang dirusak adalah haknya Allah, tidak ada yang dapat membendung kemarahan beliau. Beliau marah. Kenapa? Karena syariatnya Allah diganggu, karena hak-haknya Allah dirusak. Maka tidak ada yang mampu berdiri di hadapan Nabi Muhammad karena beliau marah. Akan tapi pada pribadi beliau sendiri, kesalahan yang terkait pada hak beliau, beliau memaafkan dan mentoleransi tersebut. Dan inilah akhlak-akhlak yang baik yang mana diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Itu adalah as-siratal mustaqim. Itu adalah jalan yang lurus yang selalu kita baca itu di dalam setiap kita sholat, yaitu jalannya Nabi Muhammad SAW yang mendekatkanmu terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ada pertanyaan dipersilakan oleh beliau. Tadi saya sempat dengar ceramah Habib tentang masalah di saat kita tidur kita membaca tahmid 33 kali. Kadang kita telah melakukan itu, namun kita masih malas untuk bangun subuh, tidak bisa bangun. Artinya kita telah melakukan takbir, tahmid dan tahlil 33 kali di saat kita tidur atau di saat kita sebelum tidur, tapi badan kita tetap masih malas dalam beribadah untuk bangun subuh. Apa salah dalam ucapan kita atau memang diri kita yang salah? عنده جسم كسلان أيام الصبح مع أنه قد أتى بهذه الأذكار قبل النوم. كيف إيش الخطأ منا وكيف؟ لا، من أتى بهذه الأذكار قام ذو همة ونشاط. أهم شيء يكون قد عازم من حين. إذا تعلق قلب الإنسان بالشيء قام إليه. انظر لو كان متعلق بموعد الطائرة كيف يقوم من غير منبه، لأن قلبه متعلق خائف تفوت عليه التذكرة، فلهذا يقوم. على كل إذا نبه يمسح النوم عن وجهه ويذكر الله ويبادر بالوضوء والطهارة، ثم يبادر بركعتين لله، فحينئذ يخف جسمه وينشط في طاعة الله سبحانه وتعالى. هكذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kata beliau, orang yang membaca zikir-zikir tadi, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar
33 kali masing-masing sebelum dia tidur, Allah akan memberikan kepada dirinya himmah, semangat, dan nasyat dan rajin. Dia akan giat di tubuhnya untuk melakukan ibadah jika dia sudah bertekad kuat untuk melakukan hal itu. Dia memiliki tekad kuat untuk bangun subuh misalnya, untuk melakukan ibadah kepada Allah. Sebagaimana seseorang jika hatinya betul-betul terkait dengan sesuatu, dia akan rajin melakukannya. Contoh, ada seorang yang memiliki jadwal penerbangan, tiket jadwal penerbangan pesawatnya di jam tertentu, maka dia akan bangun pagi. Karena apa? Karena takut ketinggalan tiketnya tadi, jadwal penerbangan tadi, sehingga tiketnya hangus. Hatinya telah terikat, hatinya telah memiliki ikatan dengan hal tadi, sehingga dia betul-betul memiliki tekad yang kuat untuk bangun, dan dia bangun pada waktu yang dia inginkan tadi. Maka hendaknya seseorang jika bangun setelah sebelum tidur tadi baca zikir yang diajarkan tadi, bangun hendaknya dia membaca zikir kepada Allah, zikir setelah tidur sebagaimana diajarkan oleh Nabi. Kemudian dia mengusap wajahnya, kemudian dia langsung beranjak melakukan taharah, melakukan wudu, bersuci. Kemudian setelah itu dia langsung melakukan sholat 2 rakaat dahulu misalkan, agar setelah itu badannya akan ringan sehingga dia akan rajin untuk melakukan ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi langsung setelahnya dia bangun tidur, dia langsung baca doa zikir tidur, zikir bangun tidur, seraya dia mengusap dia punya wajah, kemudian dia langsung beranjak melakukan wudu, bersuci, kemudian dia melakukan 2 rakaat dahulu, 2 rakaat sunnah atau bagaimana itu atau apa itu, untuk agar langsung badannya itu ringan dan dia akan giat tubuhnya tadi untuk melakukan ketaatan dan ibadah kepada Allah sebagaimana diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Pertanyaan yang lain kalau ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Banyak orang yang sholatnya rajin, sholat wajib, sholat sunat, sholat malam, tapi masih juga melakukan kemungkaran, masih juga banyak masalah penyakit hati, masih iri sama orang, masih dendam sama orang. Nah, ini kira-kira penyebabnya apa? Kemudian solusinya bagaimana? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يعني إنسان يواظب على صلاة فرضا أو نفلا بعدين لكنه يعمل معصية، يعمل منكرات، وعاده في قلبه ملان بأمراض قلبية. إيش السبب وإيش الحل؟ قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي أي البغي مجاوزة الحد في كل الآثام، إما بترك واجب أو فعل حرام. هكذا يقول الله. الذي لم تنهه صلاته عن المنكرات فإنه يبحث في صلاته لابد فيها خلل، طالع فيها حضور فيها خشوع. ليش صلاتي ما انهتنا؟ ابحث ما الخلل في صلاتك. الله كلامه حق، جاء به نبي الحق من عند
رب العالمين سبحانه وتعالى. إذن لا يتخلف، إن الصلاة تنهى. قال يا رسول الله فلان له قيام بالليل لكنه يسرق. قال صلاة تنهى صلاته، لكن إيش من صلاة تنهى؟ صلاة الغافلين يصلي وقلبه خارج الصلاة أبدا. صلاة إذا صليتها بفروضها وشروطها وأدابها وسننها بحضور وخشوع، هذه صلاة تنهاك بالكلية. أما يعني لما ما في نتيجة علامة أن هناك خلل في الصلاة، فراجع وفتش في صلاتك، لا بد تجد أنك مقصر في شيء منها، وإلا فإن الصلاة ستنهاك عن كل ذميم وتقربك من كل فعل حميد يقربك لله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi." Sesungguhnya salat itu mencegah seseorang dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar dan perbuatan baghi, mujawazatul had, melampaui batas yang mengakibatkan seorang mendapatkan dosa, baik itu melakukan hal yang haram atau meninggalkan hal yang wajib. Maka jika seseorang sholatnya tidak mencegah dia dari hal-hal yang buruk tadi, maka hendaknya dia memeriksa sholatnya. Dia meneliti lagi sholatnya. Apakah sholatnya itu sudah benar? Mungkin di situ ada kekurangan di dalam sholatnya tadi. Mungkin dia tidak khusyuk, tidak hadir di dalam sholatnya, karena Allah ucapannya, firmannya itu benar, sesuatu yang pasti benar, yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, sang pembawa kebenaran. Ada orang yang bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ini ada seseorang fulan yang mana dia melaksanakan sholat yang wajib, sholat yang sunnah, semuanya rajin sholatnya, lakinnahu yasrik, akan tapi dia mencuri. Kenapa kok bisa seperti itu? Karena sholatnya tadi tidak benar." Apakah sholatnya orang yang lali itu akan mencegah seorang dari keburukan? Tidak bisa. Kita melaksanakan sholat, akan tapi baru masuk sholat sudah kepikiran yang lain, sudah badan kita di sholat, akan tapi hati kita kemana-mana. Hendaknya kita sholat dengan benar, sholat dengan fardunya, dengan syarat-syaratnya, dengan adab-adabnya, dengan sunnah-sunnahnya, sehingga sholatnya tadi akan mencegah dia dari segala keburukan, segala perbuatan yang buruk. Maka hendaknya kita memeriksa lagi, kita melihat lagi sholat kita, apakah kita memiliki kekurangan di dalam sholat kita. Apakah kita teledor di salah satu daripada sholat kita? Karena sesungguhnya sholat yang baik tadi akan mencegah seseorang dari setiap perbuatan yang tercela, dan akan mendekatkan seseorang untuk berbuat segala perbuatan yang terpuji yang mendekatkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala jika sholat tadi dilakukan dengan benar. Ada pertanyaan lain? Pertanyaan lain silakan. Sudah, isyarat.
Sudah? 3 menit. Hah? Lebih 3 menit. Belum? Baru 3 menit lebih. Ada. Waalaikumsalam. يعني أحسن العمل الذي نعمله لتنظيف القلوب تصفية القلوب لتصفية القلوب لتصفية القلوب أن تدعو كلما حدثتك نفسك بحسد أو إضمار غيظ على أحد تخالفها وتدعو لمن أرادك شيطان أن تحسده أو تضره أو تفرح بمضرة فيه. فإن من اتصف بأضداد هذه الأخلاق تخلى عنها. من اتصف بالمحبة فارقه الحسد، من اتصف بالتواضع فارقه الكبر، وهكذا. الصفات الذميمة إذا فارقت اتصفت بأضدادها من صفات حميدة. نعم، مما يعينك على صفاء القلب هذا الذكر قبل صلاة الصبح وبعد سنة الصبح، وهو يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت 40 مرة قبل صلاة الصبح. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، يعينك على ذلك. وأن تستغفر للمؤمنين والمؤمنات 27 مرة قبل صلاة الصبح. استغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. Untuk membersihkan hati, menjernihkan hati, hendaknya kita selalu mendoakan setiap orang yang terjadi di hatimu hasud kepadanya, atau engkau menginginkan madharah kepadanya. Engkau lawan itu, engkau tentang itu dengan engkau mendoakan kepadanya dengan kebaikan. Karena sesungguhnya orang yang bersifat, memiliki sifat yang jelek tadi, jika seseorang tadi memiliki sifat lawan daripada sifat-sifat jelek tadi, maka dia telah memiliki sifat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Misal jika dia memiliki sifat saling menyayangi terhadap sesama, maka dia telah menghilangkan dari dirinya sifat hasud. Jika dia memiliki sifat tawadhu, rendah hati, maka dia telah menghilangkan dari dirinya sifat sombong. Dan begitulah setiap sifat yang tercela yang engkau berpisah darinya, maka engkau telah menghiasi diri dengan sifat lawan daripada sifat tersebut, daripada sifat-sifat yang mulia yang membuat Allah cinta dan ridho kepadamu. Dan beliau memberikan resep termasuk hal yang membantumu untuk membersihkan hati, yaitu membaca setiap waktu subuh, masuk waktu subuh, sebelum salat subuh, dia membaca zikir ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta sebanyak 40 kali. Dia baca itu setelah masuk waktu subuh, setelah menunaikan sholat sunnah subuh, misalkan sebelum melaksanakan sholat subuh,
maka dia membaca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta sebanyak 40 kali. Juga hendaknya dia membaca di waktu yang sama seperti itu sebelum melaksanakan sholat subuh, dia memintakan istighfar untuk orang-orang muslim yang laki-laki dan orang-orang muslim yang perempuan. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat, orang-orang mukmin yang laki-laki ataupun yang perempuan. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat sebanyak 27 kali sebelum salat subuh. ينبغي أن يأتي بها إلى المسجد بصوت واحد من شأن يتعاونون من باب وتعاونوا على البر والتقوى بعد الأذان وسنة الصبح يجلسون يأتون بها بدل ما يجلسون ساكتين حتى يعين بعضهم على بعض على ذكر الله وصفاء القلوب. Dan seharusnya dilaksanakan itu di masjid ini, kata beliau, dengan satu suara. Ada orang mimpin pakai mic gitu agar yang lainnya mengikuti, agar dalam rangka saling tolong menolong di dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, agar satu sama lain saling membantu dalam berzikir kepada Allah dan di dalam membersihkan hatinya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa sa'atan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adab wa jawazan 'ala as-sirat wa nasiban min al-jannah. Inna Allahumma an-nazar ila wajhika al-karim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا البليات والأذيات بجميع المصائب الظاهرات والباطنة. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله يا الله يا الله يا درك الهالكين أغثنا أدركنا برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك وكل من رجاك وترجعنا عمن سواك وصلى الله تعالى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.